Maaf ya, Bang. Mama Loreng, ini uang pelunasan bayaranku ya. Loh, kok gambarnya kayak begini ya? Lucu ya. Ini kayak gambar petani kere yang dikejar-kejar sama kucing. Pasti aku bakal sial ya, Mama. Salah. Ini berarti kalau kamu mau dapat keberuntungan, kamu harus menolong orang-orang yang sedang kesulitan. Cuma ngomong segitu aja kok mesti bayar 100.000. Tolong bapakku tuh tiap hari ngomong kayak begitu, Mama. Kamu protes? Katanya tukang ramalnya sekitar sini. Mana lu, Ma? Ah, Ih, katanya sih deket sini, Be. Ntar dulu, dicari dulu. Cariin dong. Ah, Babe. Hah? Hah? Kayaknya di sono deh tuh. Yang nono. Tukang ramalnya iya di sono. Noh, Wah, iya kelihatan banyak orangnya tuh. Iya. Ah, Mama Loreng, tentang bayaranku nanti, istriku atau mertuaku Papa Jojon yang bayar. Itu orangnya lagi kesini. Aku pulang dulu ya, lewat sini boleh kan? Nih, Mama Loreng. Iya. Hah? Be, Kok dia tahu nama aku? Iya, makanya. Belum apa-apa dia tahu. Begini, saya datang kemari mau cari mantu saya, Sugeng namanya. Suami saya. Iya, Tahu suaminya nih dia. pasti. Yang orangnya monyong itu ya? Enggak salah lagi. Mungkin sekarang udah tambah monyong tuh. Iya, Babe. Kebetulan. Hah? Orangnya baru aja pergi. Dia bilang, Bapak yang mau lunasin uang konsultasinya. Oh, enggak mungkin kali. Enggak kali ya. Jadi bayar. Sekarang. Iya. Babe sih. Lu laki lu kebiasaan orangnya. Iya, Isi ya, Madam. Mama Loreng. Mama Loreng. Wah, adik kecil lagi apa kamu? Biar Om bantuin, nak. Emang bisa? Ya bisa dong, asal kamu jangan lagi nyuri buah di pohon orang. Bukan, saya cuma mau ambil si Kitty. Oh, ngambil si Kitty toh. Huh, gampang sini sama Om, Bang. Kitty, ayo turun, ayo. Meow, meow. Meow, meow. Kalau dipanggil Meong, dia nggak keluar, Om. Sodok aja di situ, Om. Oh, sodok ya. Ah, duh. Mana si Kitty-nya kok nggak mau turun-turun? Ular, ular, ular. Om, ini ular peliharaan saya, Om. Namanya si Kitty, Om. Aduh, hampir aja gue dipatok ular. Loh, wah, kenapa nangis anak itu? Wah, sepertinya dia butuh pertolongan ini. Terus kalau aku tolong dia, pasti ramalan orang itu jadi kenyataan. Cep, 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 cep ya. Jangan nangis. Kenapa kamu nangis, nak? Kenapa nangis? Saya kan mau bayar bakso, Om. Terus waktunya bayar, uang saya kurang, Om. Wah, cuma bayar bakso duitnya kurang aja kok bingung. Udah, tenang aja. Biar Om yang bayar. Udah pulang sana. Oh, timbang kurang bayar bakso aja kok sampai begitunya. Loh. Lagi dia lagi. Dasar muka teroris. Gimana-mana bikin masalah. Lawang anak cuma kurang bayar bakso aja dibikin nangis kayak begitu. Emang berapa duit bayarnya? Sini aku yang bayar. Sampean bener yang bayar? Iya. Bener? Iya. Mana 700.000? 700.000? Emangnya orang hajatan apa? Dia itu bukannya makan bakso saya, tapi sudah nabrak gerobak bakso saya sampai tumpah kecer semua nih. Ayo, 700.000 sini. Ini lihat dengan mata kepala dan dengan monyongnya. Ayo, bayar mana 700.000? Lama. Itu bapaknya, Sugiri, Sugiri. Oh, kabur dia. Kembali duit gue. Stop. Ini. Jangan. Jangan. Ayo cepetan, Nek. Sini, cepetan. Maaf ya bang, maaf ya bang. Loh, kok kabur? Makasih ya, Nak. Kamu udah tolongin nenek. Iya. Nanti akan nenek kasih hadiah semua harta nenek. Kasih tahu aja alamatnya ya. Wah, asik. Ya sudah, geng. Itu hadiahnya buat gantiin duit gue. Walah, dasar mata duitan, bule kere. Nenek-nenek kayak begini mana punya duit. Ini juga sama kerenya sama sampean. Paling dia ngasih botol minyak angin doang sama keroan, gigi palsu, sama ini sisir-sisir doangan. Nenek udah ditolong sama anak ini. Jadi perampok. Mas, matur nuwun ya. Terima kasih banget. Oh iya. Udah tolongin nenek. Iya. Udah, Nek. Kita pulang aja yuk. Udah ditungguin di rumah yuk. Tunggu sebentar. Ternyata nenek ini orang kaya ya. Nek, maaf. Tadi kan nenek bilang katanya mau ngasih hadiah harta nenek buat aku toh. Kenalkan namaku Sugeng. Ageng. Sugeng, Nek. Nonggeng. Sugeng, Sugeng, S-U-S-U-G-E Geng. Begeng. Sugeng, Nek, Sugeng. Nenek dengar. Sugeng. Oh iya, ya Sugeng. Maaf, nenek punya kertas sama buah pen nggak? Biar tak catat alamatnya supaya nggak lupa. Aduh, sampean. Ada si ada spidol ada. Iya. Maaf, Nek, maaf. Biar tak catat alamatnya, takut nenek lupa ya. Iya. Sugeng, Sugeng ya, Nek. Nah, Jalan Akas. Oke, 3. Nomor berapa nomor rumah kita? Nomor 5. Nomor 5 ya. Makasih ya, Nek. Jangan lupa loh. Alamatnya udah jelas kan? Makasih. Ya, sama-sama. Terima kasih ya, Mas. Gila. Untung banget. Orang kaya ternyata membuat saya aja Mercy. Dapat semua nanti hartanya. Pagi-pagi. Ah, sama gue sama gue. Lebih kaya dari babe. Ya. Beda. Beda. Wah, kemana sih Beda ini? Di rumah gak ada, di sini kok juga nggak ada ya. Beda. sih lu? Be, ngomong-ngomong sudah ketemu sama Mas Sugeng belum, Be? Yang monyong itu. Kagak, dasar brengsek lu si Sugeng. Dia yang ngeramal, gue yang harus bayar. Makan siang gue, lu udah siapin lagi belum? Makan siang. Sudah, Be. Patrick buatin sop dan sate. Rasa perawan, Be. Perawan sih, mau ngapain coba? Enggak, maksudnya apa sih lu? Bukan itu, Be. Maksud perawan itu pedas, rangu, dan menawan, Be. Wah, bagus, gagal. Bom, ngomong enak aja lu, maaf. Gue perut gue jadi keroncolan begini nih. Loh, Be, makan, Be. Ngurusin si monyong itu udah deh. Ya. Biar nanti siang, Be. Oh, Babe beda. Makan yuk. Aku nggak nyangka loh, Babe sebegitunya menyambutku dengan sate dan sayur sop. Makasih ya, Be. Jangan terlalu lebay lah, Be. Lu nawarin makan ame gue, ngajak jalan ame gue. Hah, kalau ramalan lu keyakinan kan, dasar otak error lu. Hari gini masih percaya ame ramalan. Balikin nggak sate gue? Balikin, awas lu telan. Awas lu telan ya. Lu dasar mantu nggak tahu diri. Duit buat beli beras, lu pakai ngeramal. Hah? Sekarang sate gue lu embat. Ampun, Be. Tenang aja, nanti satenya tak ganti. Kalau ramalanku jadi kenyataan, sate yang aku makan tadi tak ganti pakai sate gajah kok buat Babe. Sembarangan aja lu. Lu kira gue tuh macan, doyan sate gajah. Gue tuh... Tunggu, Be. Tunggu. Sabar. Nanti si Sugeng ini jadi orang kaya. Ah, tuh denger deh. Si Robert aja tahu kok. Allah, emang lu berdua 11-12. Ah, omongannya kagak bisa dipercaya. Ah, sumpah, Be. Tadi si Sugeng nolong seorang nenek yang sedang dirampok. Ternyata nenek itu konglomerat, kaya raya. Dan dia mau ngasih semua hartanya ke si Sugeng nih. Ya, gitulah ceritanya, Dek. Nggak apa-apa. Aduh, nggak apa-apa.